cache les sombres trésors des retraites inconnues. Le cœur des forêts, le sommeil d'une fusée ardente, l'horizon nocturne qui me couronne. J'avais la tête la première, saluant d'un secret nouveau, la naissance des images. La présence de la lavande au chevet des malades, son damier les races prudentes desséchées, pour changer les jours de fête leur serrer le cœur, la main de tous les diables sur les draps. Supplice compliqué la branche au singe au calembour, amitié la moitié la mer et la bannière, montant la perche à la défaite, les vieux sages ont leur nerf des grands jours. Des lampes éteintes, des lampes de Bethel apparaissent au tournant d'un front. Puis la plante des têtes en Syrie, jumelle fil à fil et le sang bien coiffé, soumise à la croissance. Bouquet d'aisselles, brasier que chevauche le vent. Je mets en tête les armées de la brise du monde, l'écume des tourments aériens, la présence, les attaches du front le plus haut de la terre. Armure de proie, le parfum noir rayonne. Les arbres sont coiffés d'un paysage en amande, berceau de tous les paysages, les clés, les dés, les plaines de soucis, les montagnes d'albâtre, les lampes de banlieue, la pudeur des orages, les gestes imprévus voués au feu, les routes qui séparent la mer de ses noyés, tous les ribus indéchiffrables. La fleur de chardon construit un château. Elle monte aux échelles du vent, et des graines à tête de mort, des étoiles d'ébène sur les vitres luisantes, promettent tout à leurs amants. Les autres qui simulent maintiennent l'ordre de plomb. Muet malheur de l'homme, son visage petit matin s'ouvre comme une prison. Ses yeux sont des têtes coupées, ses doigts lucioles à compter, à mesurer, à prendre, à convaincre. Ses doigts savent le ligoter. Ruine du public, son émotion est en morceaux, son enthousiasme à l'eau, les parures suspendues aux terreurs de la foudre, pâturage livide où les rochers bondissent, pour en finir. Une tombe ornée de très jolis bibelots, un voile de soie sur les lenteurs de la luxure, pour en finir, une hache dans le dos d'un seul coup. Dans les ravins du sommeil, le silence dresse ses enfants. Voici le bruit fatal qui crève les tympans, la poussiéreuse mort des couleurs, idiotie. Voici le premier paresseux, les mouvements machinaux de l'insomnie. L'oreille, les roseaux courbés comme un casque, l'oreille exigeante, l'ennemi oublié dans la brume. Et l'inépuisable silence, qui bouleverse la nature en ne la nommant pas, qui tend des pièges souriants ou des absences à faire peur, brise tous les miroirs des lèvres. En pleine mer, dans les bras délicats, au beau jour les vagues à toute voile, et le sang mène à tout. C'est une place sans statue, sans rameur, sans pavillon noir, une place nue irisée, où toutes les fleurs errantes, les fleurs au gré de la lumière, ont caché des fiéries d'audace. C'est un bijou d'indifférence, à la mesure de tous les cœurs, un bijou ciselé de rire. C'est une maison mystérieuse où des enfants déjouent les hommes. Aux
aux alentours de l'espoir, en pure perte, le calme fait le vide. Porte comprise, porte facile, une captive aux personnes. Des torrents décousus et des vaisseaux de sable qui font tomber les feuilles. La lumière et la solitude, ici pour nous ouvrir les yeux, sur les cendres bougent. Le hibou, le corbeau, le vautour. Je ne crois pas aux autres oiseaux. La plus lourde route s'est pendue. Tout au lito, un paysage au jeu des astres. Les ombres mal placées, ravagées, miettées. Les arbres du soleil ont une écorce de fumée. La vie remue. Ma force me cahote, me fait trébucher. Au loin des pièges de bétail, éléments des allées la ruse pour les éviter. Bien entendu, les enfants sont complices. Mains masquées, les enfants éteignent les crêtes et les plumes. Candeur au neuf rire de proie, l'opaque tremblement des ciseaux qui font peur. La nuit n'a jamais rien vu, la nuit prend l'air. Tous les baisers trouvent la rive. Oh, mettez-vous le bec seul, vos ailes qu'éveillent-elles seules. Des boules de main, le pouvoir absolu seul, et le prestige des rapaces par-dessus seul. Ruine des ronces seul, l'œuvre des mains enchantées, inépuisable seul. Que les doigts fassent le signe du zéro seul. Les lambris des cascades d'eau dans la main seul. Au loin la neige et ses sanglots seul. La nuit fanée, la terre absente, seule. Vous êtes chez moi. Suis-je chez moi? J'ai toute la place nécessaire pour qu'il n'y ait pas de spectacle chez moi. Ailleurs la chaîne, les anneaux respirent. Les dormeurs, les arcs tendus de leur poitrine, au défi des chemins. Au hasard l'on entend frapper, au hasard, ou crier sans raison. Les pans respirent, et les baisers sont à l'image des reflets. Au fond de la lumière, à la surface de leur lumière, les yeux se ferment. Les berceaux, les paupières, des couleurs obscures, les cloches de paille des étincelles. Le sable tire sa révérence aux cachettes des oasis. Sans univers à ses pieds nus, l'oubli, le ciel se met tout nu. Les étoiles ont pris la place dans la nuit. Il n'y a plus que des étoiles toutes les aubes et la naissance de toutes les saisons du sommeil. Le visage des mains inconnues qui se lient, vies échangées, toutes les découvertes, pour animer les forces confondues, claires ou closes, lourdes toutes en tête, pour dormir ou pour s'éveiller, le front contre les étoiles.
récolte de la neige, qui succombe bientôt frappée d'un seul coup d'ombre, juste le temps de rapprocher l'oubli des morts, de faire parler la terre. Aux marches des torrents, des filles de cristal aux tempes fraîches, petites qui fleurissent et faibles qui sourient, pour faire la part de l'eau séduisent la lumière. Des chutes de soleil, des aurores liquides, et quand leur baiser devient invisible, elles vont dormir dans le gueule des lions. Mange ta faim entre dans cet œuf où le plâtre s'abat, où la ronde du sommeil paralyse l'ivresse. Des bêtes en avance, des bêtes matinales aux ailes transparentes, ça pavane sur l'eau. Le loup-corail séduit l'épine chevalière. Toutes les chevelures des îles recouvrent des grappes d'oiseaux. La fraise rossignol chante son sang qui fume, et les mouches éblouissantes rêvent d'une aube criblée d'étoiles, de glaçons et de coquillages. Lourd le ciel coule à pic, le ciel des morts sans reflet. Reflets récinent dans l'eau calme des collines cavalières. Sous leur robe, l'infortune parle à son maître. Le sourd a des rages de troupeau, comme un fagot de fouet, veille de décors résignés. Les oiseaux sortent de la nuit avec des chansons de secours. Un coq de panique jaillit des vignes de l'orage. Les vendanges sont faites. Sur son pupitre, le front s'étale, comme le fera sur le miroir des morts. Entre deux semblables, le lourd naufrage du sommeil. Passage où la vie détourne d'un coup la pensée. Une ombre s'agrandit, cherche son univers et tombe horizontalement dans le sens de la marche. La verdure caresse les épaules de la rue. Le soir verse du feu dans des verres de couleur, comme à la fête, un éventail d'alcool. Suspendue par la bouche au délire livide, une tête délicieuse et ses vœux, ses conquêtes, une bouche éclatante, obstinée toujours à son premier baiser. Passage où la vie est visible. Je sors des caves de l'angoisse, des courbes lentes de la peur. Je tombe dans un puits de plumes. Pavot, je vous retrouve sans y songer, dans un miroir fermé. Vous êtes aussi beau que des fruits, et si lourd, ô mes maîtres, qu'il vous faut des ailes pour vivre, ô mes rêves. L'enfance reste chez elle, à rougir de ses devoirs, à mériter la vie, avec ses jeux de toutes les couleurs, ses cahiers tondus, ses plumiers acides. Une main se ferme, se pose, les mains de l'enfant, comme des grenouilles. Mais voici que Saba se dresse, se dandine, la poussière arrogante, sans carcasse, toute de charme, la toute pelée, la curieuse. Un palais la salue, la reçoit, l'accompagne, avec sa façade, avec le grand livre d'origine, avec les clés qui sont une offense aux murailles.
les rideaux soulevés du sourire, à croire aussi que le triple dedans n'est pas mesuré par les rides. La plus petite course du lézard dément toutes les précautions, les plus petites morts du bois quand l'âge casse le fil et délivre un oiseau, le coup d'aile de la surprise. L'armature des rousses éclatantes parurent et se mépris pour toutes les plantes souterraines, pour bénir les poisons, pour honorer les fièvres. Les sources sont couronnées d'ombre. Le corps partage ses conquêtes, mais sa jeunesse est au secret. Pavots, renoncez-vous aux urtrages des graines. À l'assaut des jardins, les saisons sont partout à la fois. Passion de l'été pour l'hiver, et la tendresse des deux autres. Les souvenirs comme des plumes, les arbres ont brisé le ciel, un beau chêne gâché de brume, la vie des oiseaux, la vie des plumes, et tout un panache frivole, avec des craintes, et la solitude bavarde.